Pero mientrastanto nos tin mas noticia. Aunke cu Aruba ta un pais bastante sigur, asina mes ta sugeri incidentenan indesea. Pa e pueblo esaki ta algo lamentabel, pero tambe ora e afecta nos pilar economico, cu ta nos turismo. Pa por garantisa mas seguridad den e area di hotel, polisnan awor ta haci control frecuentemente y lo ta mas accesibel. Nos a zet in e fiets surveillance pa nan patruya rond den area di hotel preventief. Y nos usa eigenlijk ja, gericht tambe riba controle di verkeer. Dus tur cos cu ta ilegal of comporta, ja, un situacion fastioso pa e den gebied ey, nos ta treden op contra esey. Nos a cuminsa for di 6 or di atardi, te cu mi bisa 10:30, kuart pa dos di anochi. Y e tin su fruto, ami mes a duna te cu nebor. Bo ta wak e reactie di turistanan hopi positief. Nan ta acerca bo, haci bo pregunta, nan kier saca portret, dus het is eigenlijk un sali promocion pa Aruba tambe. Y nos ta mustra un otro cara di cuerpo policial cu normalmente hende no ta maak mee. E accion aki lo continua cu frecuencia, pero lo aplica diferente tactica pa asina haci polis mas accesibel tanto pa e pueblo como pa turista. No? So di con lo sigui den futuro. Y nos lo comunica tambe cu polis tambe na pia. Y eigenlijk nos kier sta af tambe di uniform aki. Dus het is de autoridad, pero uiteindelijk bo e turista of e burger mes ta un tiki intimiderend pa approach e polis pa haci un pregunta. Dus e uniform cu nos usa ta mas ta laagdrempelig, polo shirt nan geel, dus bo ta wak nos di leu. Anto ora, ja, no vanzelf nan ta approach, ma anto bo pregunta. Esey. Y mi ta miho cu e surveillance cu ta den auto. So door cu ja, bo ta wak auto pasa bay. Mas cu por tin un pregunta of un bo meld algo, no por. So e polis bay den auto li glas hisa. Y nos ta purba evita esey tambe. Dus nos kier crea un contacto mas cerca cu e publico, CQ of turista den e area aki. Well, polis nan ta traha preventivo pa asina por garantisa seguridad na nos comunidad.